Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Kohora Pilkhana asor Kaziranga National Park Burapahar Range along asaikhi Ramnayak pu inut Deosora asor Karbi asopi aphan ahem kachevan ahutsi lapuson alam kikiklang. Kedamtang Therepo niphai 18 arni porphai 10 apor malom Kohora Ethnic Village along bangso ahi-i sarpo Ramnayak pu amonit arta ningkan 50. Inut arloso oso arta ningkan 9 aphan kijuilin kevan ahutsi lapuson asai kachoklemji aphan kamatha. Haladak kijui kevang atum lapen Kohora arat kedokok ajok sai langno kachoklemji aphan avarsai kachuri un ahut nepdun cheksi areng ahu paso. Lapen Dolamara Police Station along birta nangpalesi tongsekot pen police atum adiman pale pen amonit aphan nep ingnang ponlo. Kohora inglong arlok inut khei aphan kacherai dunver abangphu Prodip Terang pen lamthe kachingki ahut nangkethandun ateng ke bangso asopi aphan bathroom anat ponsi sai langno kachoklemji pu ahutsi nepdun. Lapen asopi aphan pejokdunlo. Birta kelong ateng ke asopi aphan amethang apei apo aphan hangdetsi Dolamara Police Station along hodai ponlonglo pusi chinipo. Bonta isi kamanghumeme alam abang ke kopusonsi ha phusar phisar ahut pen chininepin akengsang akhei along oso nangkelodun hai. Lapuson api apo ke methang asomar aphan kachinghon thekthe abanglo pule pudet setame henonelo. Ramnayak aphan Dolamara Police Station along case number 03/2025 pensi lamhoi pipon. Neli kachinidun ke nelitum madak non ethnic along nelitum hotel kimi pele he. Ta kimbom ahut amat ke pot ke hala lo Ram Nayok neli pine he. Labang hala Deosur pen inut Karbi asopi van pele he. Ke hadak atum la hotel staff atum si nep nong he ketheklong ke dak staff atum ketheklong abang ke mane oso na piri plok eran lo. Kelong si staff atum theng si nepsi kopnelo aso staff atum aso kopnelo ke dak pen aphi dak Dolamara thana pu nang call lo ke Dolamara thana than somjai lo. Mane lason pute sodak ning sai nangpo pulang lo. Sorkar aron. Kedamtang Therepo niphai 17 arni Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Film Society pen Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture atum chepaterpi ponsi ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist anong-e 2025 aningkan apharman kangvai pon along lunsepo Probikha Tokbi kemenei sopinso lunsepo anong-e kachepalong pon abirta KAT News asai along birta nangpale. Aningkanvang asonsi Karbi Film Society pen Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture atum chepaterpi ponsi Rangsina Sarpo anong-e pajir pon bomsi vangbom. Lasonsi pining abang ke ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist anong-e kangvai pon pado ponlo. Bangso along lun kelun pen ase kejumenei mate Best Playback Singer sopinso pen Probikha Tokbi aphan ingvai ponlo. Alangli nong-e kelong pon alunjir lake Nangphan Ko-an Lone Ning Kachethe pu henlo. Lapen alamarjan amen lake Sarlong the Tiger pu henlo. Labangso anong-e kachepalongdun thek apot Dolamara lapen Karbi Anglong arat anparta adon arap atum pen tame alangliphan kurvangthu kachoro pajir pon. Lapen kevangjilang arni ta ansose kepaprangdun thekji aphan ta hirjume pajir pon rinti. Tangte pini Karbi Prime Time birta abang ke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.